Ist eh nicht realistisch. Jemand, der lange nicht gegessen hat, kann gar nicht so. Ja, solltest eben nicht. Es ist eh nicht gesund dann, glaube ich. Aber ja, das ist so etwas, was mich immer mega nervt, die Filme und so. So dumm. Wirklich, es ist dann so wirklich so gespielt. Man merkt dann so richtig, dass der Schauspieler das so spielt. Ich finde das immer so doof. There's a festa in San Celeste. Happens every year. The main event's a cavalcata, big horse race. Each town sends riders. It can get pretty heated. Have you ever been to anything like that? Never been to San Celeste. I know about the race, though. I heard that Können wir wieder ein geiles Rennen machen, Mann? The Spadaro team. Mal wieder Fitous. AC/DC los. If we make all our deliveries, you will see how much bullshit that is. All right, we're all set. You ready to learn a little about the business? Give me a moment and we'll get on the road. Hey, some of Don Galante's associates will be by later with a delivery. Don't fall asleep in the sun. Eh? As if I would. Andiamo, let's get going. I said, Andiamo. let's get going. Yo. Old man Cart's got a head like a sponge these days. He doesn't hear so well anymore. Loyal. Zuerst Piers Uhuere, Mann. 80 years old and still delivering Torrisi wine across the valley. The Don looks after him then? Don Torrisi takes care of everyone around. Kann ich nicht schneller? Muss ich da so hinterher trotten? Nice Rhino Trophy. Worked for Don Torrisi. 20 years or thereabouts. I lose track. What brought you here? Well, my father farmed cattle up in the hills. Bandits Jetzt ein bisschen abkürzen, dann holen wir auf. Shot him dead. The Don, he helped me after that. I'm sorry. You decided to stick around then. I wasn't sure you'd last. What do you Im mean? Moment I schon. Figured you flew to America to make your fortune like so many others. Everything I want is here. Oh. And what is it you want? To live how I choose. You're a hard worker, Enzo. A double pair of hands. That'll see you go far. Weather's perfect. Should be a good race. The Collizzorfo riders, I used to see them train. Jetzt habe ich es nicht richtig I always wondered mitbekommen. why. Also, Pferderennen, oder? They'll be harder to beat. Ah, we've got Arnaldo. He's won before, and he can win again. Is that good? Jetzt muss ich dann wieder einspringen, schau. It would take the devil's work to stop him from winning today. First time in San Celeste, then? On Sundays, they take us boys by carta to mass in Collezzolfo. That's the furthest I got from the mine. Well, you'll get to see the town today. Don Torrisi has dealings with many of the people there. Like delivering wine. Sure, Ja. Wine, amongst other things. Such as? Be careful with these questions, Enzo. The Don is in the business of favors. He helps those who have nobody to turn to, who have something worth protecting. These people then respond with their gratitude and respect. His name carries weight around here. Seems like everyone is going to watch the race. It's a big deal for people of the valley. The Palio day of rest, of celebration. Not for us. For us, business comes first. Always. I didn't mean to. Relax. I know. I'm just telling you that this is what separates us from the workers in the field. Muss ein bisschen umschauen. Wie schön ist es da, Mann. Da möchte man leben, oder? Down, we have a delivery. Da möchte man schon ein bisschen sein. The building ahead. Pull up! Over there! Stop here! Yes, I'm not dead. Maledetto. Who's the delivery for? Pasquale, friend of the family. Helps fix up machines, Pasquale. Engines, whatever we send his way. And, well, he can get his hands on things you can't find elsewhere. Hey, grab that crate on top, would you? Ich muss halt wegstehen, dann mache ich das. Schau. Und jetzt? Komm, Luca. Show me the Head way. on to San Celeste. And let's pray to God he makes it there in one piece. Enzo, follow me. Follow me, ne? Was jetzt? Muss ich aufmachen? Die Kiste in der Hand. Ein geiler Siech. Ah, here's our man. Hey, Pasquale. Busy as Geil. Always, I see, eh? Enzo, over on the table. How's your mother? Same as ever. She never gives me a minute. But I sense this isn't a social call. So? 50 brass watches. From friends in Acireale. They're yours if Enzo here can take enough to buy a decent blade. I can do that. Is he the kid who marked Bastoni's face? That's him. Does he know his fact? He knows Il Merlo better than most, I think. Enzo, take a look inside the crate. Dinari! Go ahead, Enzo. Head downstairs. My mama will fix you up. Just watch what you say around her. Kaufe ein Messer in So, I take it you won't be Pasquales joining Laden. us at the Palio, eh? Muss ich da hier? Apologies to Oder? the Don. But Cesare and the boys, they came round last night with a bottle of American whiskey. Wir warten. My head, it's still a little sore. I'll make your excuses. God only knows where he ended up. He left me at midnight to find some kum. Guni Gugu. Privato. Es ist wunderschön hier. Gefällt's mir jetzt also wirklich. Und da ist dann warm, Chat, weißt du? Da ist eben warm. Ich habe gern warm, im Gegensatz zu euch. Buongiorno, signora. Looking for a knife. Die fix wieder. Sup, bitches? Sup, bitches. Heiß ist geil. What's this? What does it look like? Cleared it out from a widower's villa. Amazing what those with more money than sense have in their homes. Das sind Sammelobjekte gewesen im Eis. Die Hure Fix. 5000, ja. Ich habe 200. Also wird nichts. Da das Messer, da holen wir dann eins. Aber jetzt schauen wir zuerst noch den anderen. Die haben wir ja, oder? Ich weiß nicht welche, aber wir haben den 1911 haben wir freigeschaltet. Gargano. Geil. Geil! Das ist wirklich so Zeug. Das gefällt mir einfach viel besser, wie so irgendwelche Roboter-Monster-Scheiße. Ein Lasergerät. Das ist Rough, Rugged and Raw, Mann. Trinacria. Aha! Trinacria. Geil, Sammelshit. Symbol of our land. They hold a special value. If you ever find one, bring it to me. Yes? Okay, wenn man den Scheiß findet, dann gibt es ja unser Schmoney dafür. Hä? Verbesserungen, Ziel. Was? Amulettbox. Was mache ich? Was ist das da? Okay, da können wir uns Perlen gönnen. Und das ist das Medaillon und das ist noch. Okay, I see. Wir haben nicht genug Geld. Kapitali. Wir haben zu wenig Kapitali. Wir kaufen jetzt das Messer. Mit dem Messer geht es besser. Viperi. Lupu. Ich nehme jetzt das. Ist mir egal. Ausstatten. I'll take this one. I'll take this one. Grazie, signora. Don't cut yourself on the sharp end. Ich habe jetzt ein Messer. Noch nie so lange gehabt, um ein Messer zu kaufen. Irgendeine auf der Welt. Wie der Bounce, oder? Feel the weight. Get used to it. Knowing that blade could save your life. I want a Das ist knife. verdammt gross, oder? You survived the knife fight. Verdammtes Schwert. You want to get through another? You do well to learn the old ways. But you told me to keep out of trouble. You don't look for it. But trouble has a way of finding people like us. When that happens, you stand your ground. Never shrink back. Whatever they start, you finish. They come for you, for the people you care about. You put them down. Capisti? Capisci? Now, let me show you a thing or two. With that? Come on. Ja. First, let me see your swing. Try to land a hit on me. Mich schlitzen und stechen. Let's see what you've got. Now. Good. Again. Aha. Again! Ja, mehrere Treffer. Einer von fünf. Und dann mach ich's so. You think anybody will take it easy on you out there, huh? Ja, was erwartet er, Mann? I've had a lot of practice. Ja, ich habe dich ja gestochen. Tu nicht so, als hättest du gewonnen. Enzo, eh? Use your brain alongside it, and you'll go further than most. Das ist schon geil gemacht. Finde ich gut. Aber ich hätte jetzt nicht gedacht, dass das so mit Parieren und Ausweichen und verschiedene Schläge und so. Und, ja. Ich meine, sonst. Und GTA oder eben also sonst Spiel. Drückst einen Knopf zum Schlagen und einen zum Ausweichen. Crazy. Hätte ich nicht erwartet. Das finde ich gut, aber ein bisschen mehr Mechanics. Mehr Möglichkeiten. Ist gut. We'll have to be quick if we want to watch the race. Andiamo! Andiamo! Was habe ich da erreicht? Oh, Sporen! Oh, shit! I thought I was fast, but you can really handle a horse. Oh, you know what they say. Riding is a young man's game. Older men. Ist überall fest da. Ey. Hey, so Dorffeste, das finde ich auch geil, Mann. Sicher die Lage noch irgendwo in der Dorfdisco. We can leave our horses here. Schaumparty. Bene, bene. Is Don Torrisi here? He's in his tent. Word of warning, though. It sounds like he's in a foul mood. Enzo, GTA 5 Aliens. we should make Ja, ourselves Red Dead, Mann. Hat auch Aliens. Ja, aber das ist ja nur so Easter Egg-Zeug. Das ist ja okay. Feel free to take a look around. I'll meet you at Don Torrisi's tent. At Feel the end. Free to look around. Ah, der Plätsch auf der Bühne dort. Da, Arschbrot wieder. Da, feines, frisches Arschbrot, aber. Rennquoten. Palio von San Celeste. Ja, das wird mir wieder das Zeug, dass ich das gönne. Die schwarzen Bullen. Ullenbullen, ja. Arnaldo Di Matteo. 12:1. Crazy. Tagebuch ansehen, ja. Ich kann jetzt wetten. Kann ich auf mich wetten? Geh zum Rennzelt von Torrisi. Oh, schau, da hat's etwas. Ah, gewährt dir beim Plündern mehr Dinari. Dinari ist es. Dinari. Dirne, ja. Geil. And watch yourself. Get out! You're a disgrace! You're a disgrace. Where have you been? On deliveries. What's the problem? It's Arnaldo. He's in no state to ride. He's in no state to stand up. Cesare the Imbecile took our rider as his new drinking partner. I found him still in your house an hour ago. What can we do? I will not forfeit this race. I can ride on Torrisi. Luca, why is this farmhand here? Can he ride? Outrun the Spadaros, didn't he? All right. Enzo. Oh. Auf schwer, ja? Enzo. There'll be a lot of people watching. You ride for San Celeste, but represent our business and my reputation. Can you do that? See. Stell dir vor, jetzt verliere ich einfach so. Oh, schau, wer dort ist. You want to twist their knife on the Spadaros? Now's your chance. Ein Sonnenschein, oder? Das ist ein Sonnenschein. Hei, hei, hei. Ja, aber das, ich weiß es nicht. Jetzt muss ich da reiten und, okay. Und jetzt muss ich einfach gewinnen. Das wird wild. Riders, take your position. Two laps around San Celeste. Zwei Runden. Und was ist, wenn ich verliere? Kann ich denn nochmal, oder? Hey, Brudi, ich bin zuhinterst, das ist ja klar gewesen. Am Anfang müssen wir Gas geben, oder? Eine gute Pose haben. Abdrängen, die Söhne da. 7. von 9. Windschatten, oder? Wir müssen aufschliessen da. Ja, aber wie hole ich da auf? Also weißt du so. Piss dich. Innenbahn, oder? Innenbahn nehmen. Ja, aber hey. Chat, das wird nicht einfach. Ich habe halt den Start ein bisschen verkackt. Kann ich mal den Sohn überholen? Danke. So, 6. Oh, der hat einen Fehler gemacht. Das nützen wir gerade aus. Ja. Der hat schon 4., Chat. So Leder. Oh, nur noch 5. Ja, da müssen wir die engeren Kurven machen, dann gewinnen wir, oder? Das haben sie nicht so im Griff, da die Boys. Ideallinie. Brudi, es ist verpiss dich. Kommst hier nicht vorbei. Andiamo! Andiamo! Gewinne das Rennen. Ja, ich versuch's ja. Ja, aber du, dass ich meine, ich bin jetzt noch ein bisschen näher gekommen eigentlich an die Führenden, oder? So gesamthaft. Muss ich da gumpen? Oh, Jesus. Nicht gestanden. Ich habe einfach X gedrückt und das hat's gemacht. Ich weiss nicht, ob das die Lösung war oder ob es einfach so passiert ist. Ja, und jetzt ist der Giacomo ist noch dort zuvorderst, oder? Den müssen wir noch holen. Verpiss dich! Nein, du Nutten! Ist nicht gut. Ja! Durchdrücken. Ja, gut, gut, gut. Oh, er hat einen Fehler gemacht. Ja, jetzt kommt der wieder. Das gönne ich nicht. Ich komme nicht näher. Wenn wir das Rüebli geben am Ross. Der geht auch gar nicht mehr da, der Boy. Führung behaupten. Oh, es ist er jetzt dort im Pfosten nicht. Wo ist das Ziel? Wo ist mein Rückspiegel? Oh, Wichser, verpiss dich. Oh, dort! Wir müssen drücken. Ja, check! Der allerbeste Mann! First try! Auf schwer! Da, Mann! Jetzt bringt mir Wein und leichte Mädchen. The Don asked, can he ride? Was? Eh? Should see the smile on his face now. Bravo, wait. Oh, der ist geladen. Chat, der ist geladen. Forza Celeste! Ah, wieder die Lorbeeren einheimsen. I've attended this race. First as a boy, then as a rider, and now as a proud patron. And as you all know, nothing, Makes me happier than a victory for my hometown. Oh, der Spadaro ist dort. Traditions like ours are what keeps San Celeste strong. Geil. Now, let's all celebrate together. And please, a hand for our winning rider. Forza San Celeste! Enjoy. Er ruft seinen Namen. Quite a race, huh? With all the excitement, I almost forgot why you're here. Deliver this. Don's compliments. Er ist ein bisschen ein Wichser, oder? Ein bisschen antätscheln, nichts mit Feiern. Piazza Garibaldi 44. Piazza Garibaldi? What are you doing down here? I needed a walk. It's already getting out of hand back there. Va bene. Andiamo. So, where's our first Damn. It's number 8, signorina. Da hast du einfach verloren, oder? Da kannst du nichts machen, Chat. Kannst du eigentlich nur falsch, kannst du es eigentlich nur falsch machen. Sì, signorina. I mean, Isabella. You've caused quite a stir. A runaway to a champion ride, just like that. Just Father like showed me a that. kindness. I help where I can. Well, you certainly showed that today. My father can't stand to lose face. I just hope he appreciates what you did for him. Someone's having a party. Why not? Would be rude not to on a day like today. Here we are, number 8. Schauen wir das an. Was ist jetzt da? Liefere den Wein. Could you? What would you do without me? Okay, das You ist. don't need to stay, you know? This kind of work, it's beneath you. Oh, it is. I'll decide how I spend my time. Besides, you might not be such bad company. Yes, can I help you? Ja, willst du Wein oder nicht? Signorina Torisi. What a pleasant surprise. Is father here? Unfortunately, it's just me. Celebrating his win at the Palio. I see. Well, please, pass on my apologies for missing our appointment last week. I meant no disrespect. I was called away on urgent business. I'm sure my father understands. Please, take a bottle. Please take a bottle. Du darfst eine nehmen, ja? You both. And the Don, of course. Done. Bene. On to the next one. Who was he? I have no idea. Ich hoffe, das Game gefällt dir so krass wie mir. Ey, bis jetzt auch im Fall. Ich bin ohne Scheiß, ich finde es so geil. Torrisi's friend. I have 1,000 uncles. That must be strange. To be part Ich of hoffe es something auch, like ja. that. I've never had a family. Nor have I. Not for a long time, anyway. Where's your next stop? It says, Via Nino Agavi. But that's on the other side of town. Tino really has it in for you. I get the feeling he can't wait for me to leave. That's just Dino. Don't take it personally. But are you going to leave, I mean? I don't plan to. Not while there's a bed for me. Work to do. Then I pray Luca keeps you busy. I hope so. I can be happy here, I think. I think you could be right. It's just down here. Hast du jetzt nicht gerade gesagt, auf der anderen Seite von der Stadt? Der ist jetzt also nicht weit gewesen. One moment. I need to do something quickly. Jetzt muss sie sich noch frisch machen, oder? What's that? Used to come here with my mother. She's not around anymore. No, Null. She isn't. I'm sorry. This fountain, it's said to be blessed. You pray here, and life will bring you fortune. So, did you want to say a prayer? You should say one for me. Why, of course. Ave Maria. Look down upon us today with the warmth of your heart. As you have cared for Mama up above, show us too below the kindness of your spirit and guide us toward Mutter! Amen. Do you ever get what you ask for? Every now and again. Right, let's go. It's a long way to Nino Algavi. Lead the way. Gut, wir sind da noch nicht dort. Up ahead is my Hey, favorite Arti, place in was San platzt da jetzt so rein? In die Stimmung. Was soll das? Beautiful views of the mountain and the I like the valley. View. It's quiet too. You can You're be my alone best here, view. even Nee. if you're surrounded by houses and people. Minchia. Spadaros. Hey, Caruso. Oh. Ja, das ist aber wie meins, oder? Du bist ja auch mit dem Ding am Laufen, mit der Sarah. Und dann kommen da so Schlägerbande und das ist so immer so typisch. Oh, schau, er hat das, was ich nicht wollte kaufen. Ich habe das andere gekauft. Er ist ganz ein grosser. Nein, der Wein. Wieso hast du jetzt den Wein nicht einfach können anlegen? Das hätten wir schon können. Wie muss ich schon wieder? Ich weiß schon wieder nicht mehr. Soll ich parieren oder ausweichen? Ausweichen wohl, hä? Oh shit. Na, du Fick jetzt. Hä? Hä? Oh shit. You shouldn't have come here. No mercy, man. Testa minchia. You regret coming after me. Ach ja. Puta. Puto. Oh. Ah, Bub. Gewesen. Mach ihn weg. Geil. Shit. Leave. This isn't over, Caruso. Figli puttana, Ja, du bist jetzt grad, dir jetzt grad das Leben gerettet, Mann. Heb deine Fresse. Enzo was standing up for me. Yes? Good. Things can get out of hand on race day. Get back. Isabella, Was ist jetzt mit dem Wein? Not a word of this to your father. They touch her. Of course not. You're brave, Enzo. What you did was right. But being seen alone with Isabella is stupid. Anyone else other than me comes around that corner, the Spadaros wouldn't be your only problem. Look, we were You just- listen to me. Carefully. The Don is very protective of his daughter. People see things, normal things. They make up stories in their heads. Don't let that happen. This stays between Hast ja me gesagt. And you. O capisti? Das ist diese Art Mädchen, oder? All right. Let's go. Here comes trouble.